Yabona le into le yakugqibela. Yabona indlela mina ndiyibona ngayo le ntwana ubumamele le video. Kuthiwe kwalapha ngoyilapha emotweni kuthiwa phuma. Ayifuni le ntwana inaku ngathi iyoyika. Kuthiwe video rise caba kufuneka ufakazi bafuneka kho lo muntu ebonisiwe. Ithi ngose iphumile le ngoba iyoyika. Thathe lento yayikhombe kule ntwana ize ngomva kukho lamntana umncinci mepha uzothenga. Yo. Madoda ikapa sihleli nje kulo ayikhona. Ngokoyika kwayo lo yathi khaqa. Kanti ayikangiyilungu ikangiyibridge. Isebuyile mva ibridge ibethe. Iva ngoku ibetha le ipha ngaphakathi eshop. Icela uxolo la ntwana. Le bisithi ibetha le pha ngaphakathi eshop ikwayiyo ithi myeka achoose myeka. Caba inhloso nje ibikuba le mayifunde le ukukhupha igazi ingabulali. Ngoku le ngothuka kwayo yo muntu ubulela kabuhlungu makwedina abantu. Yo. Hayi bafana bami babulele kabuhlungu abantwana babantu. More. Hayi. No, ubuthixo uvuma kanje? Hayi suka. Kubo lithi hayi ngicela uxolo bra. Icela uxolo engalaziyo. Ngahle bandana bakuthi urhulumente adibane nani. Ogqiba athi nidubule kuqala. Yo. Imbi lento nenzileyo imbi mokwedini. Sabingelela nganza kwethu siyacela uma uqala ungena kuleli khasi lethu umgosi 2 cofa subscribe button nganza kwethu le video ke share abaningi einkundleni zokuxhumana benemibono eminingi eyahlukahlukene ishiye ke abaningi bekhathazekile izingane zakwethu ivideo ke le eyisihluku zingane zakwethu ke eyenzeke lapha eKapa. Mina ke nawe bengathanda ngana zakwethu sizuvo lwakho lapha kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ubuntu ke mabande ebantwini ngana zakwethu into efana nalena asifuni ayifunakali ukuthi ningafundisana ngomuntu into enzima kanje. Mina ke nawe bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizuvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button kule channel siphinde sihlangane nawe video elandelayo.